lannen, le 15 Mars, Lazournen Mondyal pour Drwa Konsonmater i ganny selebre. Dan topik konversasyon ozordi, se sa ki nou pou aborde ozordi. E demen i le 15 Mars, e zisteman nou pou abord sa size. Se CEO Fair Trading Commission, Msye Francis Lebon, ki zwenn mwan ozordi bomaten pour nou koz en pti pe lo la. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Lebon, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va bomaten? Mon byen, mersi, ou menm. Mersi pour envit mwan e bonzour tou bann spektater osi ozordi. I en plezir pour mwan la. Mwan osi, i en plezir pour ganny ou, nou ti pe koze en pe letan. E letan mon ti pe envit ou, ben, ou dir, ben non, annou fer li direkteman. Letan i tonm son lazournen ki'n tonm pli pre avek le 14 ki nou'n envit ou. E zisteman, drwa konsonmater, parey mon dir, i en keksoz ki anyel depi 1983. I pe ganny selebre, me sa dernyen 2 an, pandemi COVID-19, mon pa sir si gran keksoz in ganny fer. Me selman, annou koz en pti pe lo sa lazournen demen li menm li, Msye Lebon. Wi. Bon, mersi, Carol. Mon krwar i enportan ou mansyonn en keksoz vreman enportan. Premye lazournen konsonmater ti ganny fer 1983. Sa ti ganny selebre. Me selman nou bezwen gete ki mannyer sa ti vini. Akoz pour nou konpran byen akoz nou pe selebre li. OK? E nou konnen pour dir lazournen konsonmater ti ganny coin par the famous American president an 1962, John F. Kennedy, ki ti met sa devan US Congress ki konsonmater i bezwen en drwa. E la i ti anmenn kat drwa fondamantal ki i krwar ki sa letan ki konsonmater ti bezwen annan. OK, right to safety, OK, right to choose, right to be informed, ek right to be heard. OK, e la aprezan drwa konsonmater ti lanse across the world. E UN ti formally approve sa an 1985. Me selman from 1983, i annan Consumer International ki li in propaz sa tou le lannen. E nou pe selebre sa avek en specific theme tou le 15 Mars, ki donn en sans tou bann lorganizasyon konsonmater pour zwenn ansanm, pour selebre sa tenm, pour empower konsonmater around sa tenm ki last pour en an. Lo sa kote. E sa lannen, son tenm i Fair Digital Finance. Zisteman, annou koz en pe lo Fair Digital Finance. Wi. Zisteman, mon tann Fair Digital Finance, mon konpran en pti pe, me selman i al en pti pe lo laspe ansanm an kolaborasyon avek Labank Santral? Well, Fair Digital Finance, basically, i pe koz lo, obviously, lo financial services, me selman the digital side. Ki nou pe war pandan plizyer lannen, se ki laplipar bann servis, sirtou bann servis finansyel, i pe ganny digitalize. So, i annan bann nouvo platform ki diferan ek bann fason tradisyonnel ki pe ganny fer, either pour wealth management, pour anvoy larzan ouswa resevwar larzan, pour pret larzan. So, sa i pe ganny build now, avek dan lefitir, akoz nou konnen teknolozi pli ale pe entegre dan nou lavi toulezour. So, i normal pour nou, mon krwar, selebre sa tenm ozordi. E sa in ganny pous plis avek letan COVID an 2019, 2020, 2021. Goes digital. Yeah, kot en kantite service provider in bezwen rethink zot fason pour donn servis ouswa pour vann prodwi, e en kantite sa bann keksoz in al digital. E nou war sa pe grandi dan lemonn. Zis pour donn ou en pti git statistik, ou pe war bann resers pe ganny fer, pe dir ou, by 2024, ou pou annan ou apepre 3.6 bilyon dimoun dan lemonn ki pou pe servi digital banking, par egzanp. Ou war, e ou pe get bann pei devlope ozordi, kantite account holders ki pe resevwar larzan, ouswa ki pe anvoy larzan, in grandi from 2014 par 57%, e in ariv preske 70% an 2017. E pli lannen i avanse, i osi, i pou pli agrandi. Wi, me selman, i osi annan bann risk ki vin avek digital finance. Nou tou nou konnen. E sa bann risk i grandi proporsyonnelman anmezir ki sa bann devlopman dan digital age i arive. OK? E sa tenm, li osi, kan nou pe koz di digital finance, i en pti pe elarzi, parey ou dir, me selman lot Fair Trading Commission, zot abord en pti gin lo sa bout digital. Wi. Well, nou lo nou kote, proteksyon konsonmater, i tous tou keksoz. OK? E nou la pour donn lenformasyon maksimonm lo kote konsonmater, ki mannyer li i pou empower son lekor pour ganny plis lenformasyon posib pour li fer bann bon desizyon. E la ozordi nou pe war pour dir i annan en kantite inovasyon ki pe arive dan marse. Internet banking i enn, e-wallet, plizyer larestan ankor ki pe arive, ki konsonmater i war li dan en pozisyon kot i bezwen servi sa bann servis. E pour li servi sa bann servis, i bezwen konn ase lo sa bann servis pour li servi li byen. Ledikasyon, pa zis sa, se lenformasyon osi, i bezwen byen edike. Akoz teknolozi pe anmenn sa bann servis pli aksesib, me selman sa bann risk i pou tonm lo konsonmater. Nou'n war pour dir dan lepase nou osi nou'n fer bann ledikasyon pour fer sir lo bann site ki ou ale, i bann site ki trusted, fer sir bann lenformasyon ki ou donnen, OK, ou bann credentials ki ou donnen, i annan the issue of security and private information ki kapab ganny servi dan en move fason. I annan bann lezot lorganizasyon, parey CBS ek bann Bankers Association ki'n averti dimoun lo bann scam, OK, sirtou dan bann transfer larzan ouswa bann kont. So, tousala i en kolaborasyon. Proteksyon konsonmater i pa zis FTC. OK, i tou bann lorganizasyon ansanm, ki travay ansanm pour nou kapab anmenn sa tenm en pe pli devan. Sa tenm i pa pour zis en zour li, Carol. I pour en an antye. So, pou war plizyer keksoz ki ganny fer pandan sa lannen, ki surround sa tenm ziska ler en nouvo tenm i ganny anonse. E sa zis i part of nou responsabilite dan sa ziridiksyon konsonmater ki nou ete. E FTC, Komisyon Komers Zis, li, i sa komisyon ki i form parti ki konsonmater i look up to. Mon kapab dir, kot i annan, parey mon'n dir pli boner dan mon lentrodiksyon, i annan pa mal konplent ki vin, mon mazinen ki zot laport i ouver, bann dimoun i vin devan zot. E mwan, si mon pou servi en mo, petet mon pou servi ziridiksyon, ki en mo ase enportan, e ki mannyer zot obzerv sa lazournen zot ki zot pe dir i enportan? Wi. Non, sa lazournen World Consumer Rights Day i en loportinite pour nou edik dimoun, premyerman, around sa tenm. Dernyen, apre tou, i en letan pour nou zwenn ek bann lorganizasyon an deor, pour nou montre pour dir Sesel i en ziridiksyon ki pe met sa zefor. OK? Ozordi nou pa kapab met nou an deor lemonn, nou pa dan lemonn, nou osi nou bezwen fer nou par. E nou fer bann kontribisyon avek bann lorganizasyon enternasyonal ki nou, nou'n fer pour sa zour. OK? Ki kalite kontribisyon? Ler nou pe koz kontribisyon, nou koz bann linisyativ ki nou, nou'n fer around sa tenm. OK? Akoz sak ziridiksyon pou fer en keksoz spesifik dapre ki mannyer son market i ete e ki kantite Fair Digital Finance i tous zot. OK? So, nou, nou annan nou bann linisyativ ki nou pe fer. Par egzanp, mon la ozordi, lo Bonzour Sesel pe koz lo la. Mon annan Minis Finans, Minis Hassan, ki pou fer son press release lo sa tenm tanto dan nouvel ouswa demen. E nou, nou'n fer bann aktivite around sa tenm, bann adverts dan papye, radio games, pour de fason, dan diferan platform pour fer dimoun konn around sa tenm. E osi, nou ti annan le 10 Mars koumsa webinar ki ti involve bann lezot stakeholders, ki koumsa li menm li ti pe koz lo bann pertinent issues ki tous Fair Digital Finance. So, ou war pour dir, i pa zis FTC li tousel. I larezyon, i isi Sesel li menm, kot nou pe montre lenportans around sa tenm, akoz nou konnen pour dir, anmezir evolisyon i vini, teknolozi tou fason pou vin pli enportan. Gouvernman li menm li in anonse ki as much as possible nou bezwen rod bann fason pli efektiv pour fer keksoz, e digitally, lafason ki nou fer keksoz i redwir kou e i anmenn keksoz pli aksesib pour konsonmater. Me selman, eski i neseserman, menm si dan larezyon partou zot pe fer menm keksoz, eski i neseserman zot tou zot pe koz menm langaz? Well, pour sa zour, nou tou nou focus around sa tenm. OK? E an zeneral, ler ou form par sa bann lorganizasyon, ou pe koz preski menm langaz. Petet pa lo menm nivo. Akoz sak pei i annan son nivo devlopman. Parey si ou pou get Lanmerik ozordi, ou pa pou kapab koz menm nivo avek Sesel. OK? Akoz Lanmerik, 80% son bann servis in fini digitalize. Ou konpran? Nou, nou annan en serten kantite letan pour ale. So, son bann konsern petet i pou en pe pli larz ki pour nou. E menm son bann konsern scam ouswa fraud ki link avek digital, i pou en pe plis ki pour nou. Ou konpran? Selman nou tou, nou ansanm, e nou tou nou pe selebre menm tenm, e nou pe anmenn menm mesaz devan. Sirtou pour sa lannen ki'n ganny selekte Fair Digital Finance. FTC lontan i egziste e bonpe dimoun isi Sesel i konnen ki rol FTC ziska prezan. E sanmenm sa ki mon dir ki laport i ganny tape kot zot detanzantan, kot bann konplent i vini. E zisteman nou ganny en call sorti kot en dimoun, en viewers la bomaten, ki dir letan FTC i anvoy bann dimoun pour al fer bann investigation partou, partou, anvoy bann dimoun ki i konpran bann keksoz, pa anvoy bann dimoun ki pa konn, aktyelman in servi sa mo, ki pa konn nanryen pour fer bann investigation. Ki ou annan pour dir lo la? Well, I depan kot nou anvoye pour fer investigation. FTC, i annan bann diferan bout lalwa ki investigate. OK, i annan bann area kot i annan bann prodwi, i annan bann servis, apre i annan bann bout laboutik. As much as possible, tou staff ki vin dan FTC, i ganny induction e i form par en team. So, mon war li, parler ki arive, se ki konsonmater i annan lekspektasyon, OK, e pa pe get lalwa. FTC, nou, nou travay ek lalwa, nou investigate dapre lalwa ki an plas. OK, e tou keksoz dan FTC, i pa en dimoun ki deside. So, i pa investigator, i pas dan en hierarchy ki sa bann keksoz i ganny evalye. OK? So, petet ki arive parler, se ki dimoun i krwar i koumsa, me selman zot pa realize pour dir, be non, be FTC li, i annan en lalwa ki bezwen kit en balans. I pa parey ki consumers i always right. Ou konpran? So, nou, nou bezwen travay ek levidans ki nou annan e fer en zizman baze lo ki sa levidans i dir, akoz it's a legal process. OK? I annan dimoun i ganny remed, i annan dimoun son case pa ase for, e i annan dimoun ki senpleman i napa en case. E sa i partou. OK? Me selman nou, as much as possible, nou donn kapasite tou nou staff, dapre resours ki nou annan, e nou fer sir ki sa travay i kontinyen. E la mon kapab dir ki nou ganny en kantite phone call osi ki dimoun i demann nou advice, e sa i en keksoz ki kontinyen ogmante. E nou toultan nou kit bann konsonmater enformen. So, osi mon mesaz ozordi, pa ezite, si ou annan en konsern, vin devan e demann nou lenformasyon. E si i pa sa lenstitisyon ki kapab ed ou, nou, nou pou diriz ou egzakteman kote petet ou kapab ganny en led lo sa kote. Akoz FTC pa sipoze fer tou. Me selman, Msye Lebon, parey ou'n dir, konsonmater, letan i call, swa i vini, zot konn, zot travay avek lalwa, wi. Me eski zot neseserman pran konsern oubyen konplent sa konsonmater, ki zot kapab valide, evalye, menm kekfwa si i napa bokou sipor, i pa lour, parey pour kapab fer en case avek, eski zot kapab war en semen pour zot kapab amelyor lo la? Wi, non, definitivman. Si ou gete, ou get, nou'n dir, pour dir FTC la depi lontan. Actually, ler ou get FTC konman enforcement agency, i annan li 12 an, i ankor ase zenn, konpare ek bann lezot agency dan larezyon. OK, e 2009, 2010, lalwa toulede in vini. E ozordi, si ou gete, depi son kreasyon, FTC i annan li plis ki 2900 konplent. OK, e lannen pase. I bokou, me i tigit. Well, sa 12 an degzistans. Well, i average out. I average out. Mon pa pou dir i en kantite ki beyond nou kontrol. I more or less parey. Me eski se sa ki zot ti ekspekte? Well, wi, akoz ki fer? Ozordi Sesel i en consumer driven economy. Ou konsonm 98% sa ki ou enporte. E Sesel i enport preske tou keksoz. So, ou ekspekte, to certain extent, kot ou pou ganny en konplent. OK? E i annan diferan sekter ki annan konplent. OK? Ozordi, ou annan, par egzanp, sekter konstriksyon ki ou annan en pe konplent. Ou osi, ou annan sekter bann prodwi kot bann electronic items, kot ou pe ganny serten bann konplent. OK? Akoz i depan kot ou pe source sa bann prodwi, kekfwa i pa telman durable, ki vin isi e konsonmater i aste san ase lenformasyon. Sa i enn parmi bann gro problenm, sa. Wi, e i vin kot nou. E mon ava dir ou apre ki nou'n fer lo la. Ou konpran? E kontra konstriksyon i en lot lo sa kote ki nou pe travay pour fer li desann over the years e ki nou pe war pour dir i annan progre dan sa area. Me selman ler en dimoun i vin fer konplent, Carol, sa ki enportan se ki nou, ler nou pran konplent, nou osi gid sa dimoun. OK? E nou pas li dan en screening system ki nou kapab war pour dir, be, baze lo sa konplent ki sa dimoun in anmennen, wi, i annan en case anba lalwa, non, i napa en case anba lalwa. Akoz se sa ki nou fer, nou enplimant en lalwa. OK? E nou fer tou pour sa konsonmater. I pa tou loportinite ki annan pour anmenn en case devan, ki nou konnen pour dir nou kapab donn en remed sa konsonmater, nou pouse. Me kot nou war osi pour dir i pa zis ki i napa en case. I pa ethical pour nou mislead sa konsonmater osi. So, nou donn li bon lenformasyon, nou dir, be la dan sa ka la, i annan keksoz ki pa tonm kot FTC. So, ou pou bezwen rod en recourse en lot landrwa. E nou gid li koumsa. E lannen pase, nou'n ganny nou 189 konplent. E ou pou war pour dir FTC, laplipar son bann konplent ki'n al devan board, ou still annan ozordi apepre 90% success rate lo bann case ki'n ganny prosekite. So, i montre pour dir depi anba, i annan en travay for ki pe ganny fer pour fer sir ki sa konsonmater i ganny sa remed. I annan case ki pli konplike ki larestan. Sa ve dir i pran plis letan? I pran en pe plis letan, akoz parler, ler ou pe deal ek levidans, i annan ki napa, I annan petet ou bezwen esper lezot lotorite pour travay ansanm, pour ganny serten lenformasyon, pour carry on. I annan en kantite fakter ki built in dan en case. Pa tou case ki parey. Sa mon leksperyans dan FTC mon'n war, menm si ou annan en case telefonn, mon annan en case telefonn, pa neseserman nou case i parey, akoz nou kapab pe konplent lo diferan keksoz lo sa telefonn. Ou konpran? Sa zis en legzanp. Me selman nou fer maksimonm posib pour nou donn remit konsomater. E la, zis pour dir ou, lannen pase, total refund ki'n al pour konsomater i apepre 239 000. E la, petet ou pe get apepre 17 000 tou le mwan ki'n ganny transfer from suppliers of business dan lanmen konsomater. E ki sa i dir ou? E sa i dir ou ki ozordi si konsomater i annan en problenm, i annan en case, i pou gannyen son refund, akoz lalwa i fer provizyon, e i pa bezwen remet lanmen dan son pos pour li al aste en fridge ouswa en lot keksoz, unless i napa en case. So, the system is working. Me selman nou bezwen fer li pli bon, akoz ki fer ou travay ek lekspektasyon ki piblik i annan. Sa en bon keksoz ki lekspektasyon ki piblik i annan. I built in ki mannyer nou ozordi nou fer nou travay pli byen e nou met bann mekanizm an plas ki fer nou avans plis devan. E la, parey mon pou dir ou, se nouvo lalwa ki pe vini osi, ki nou'n build en pe sa leksperyans ki nou'n gannyen dan sa 10 an, OK, ek bann devlopman ki'n arive, e ki mannyer nou bann market pe bouze, pour nou kapab ganny en pli bon baz legal, pour nou kapab fer investigation e donn en remed. E mon krwar i pou en keksoz ki pou satisfer tou konsomater ler sa lalwa i pase sa lannen e nou konmans met li an loperasyon. Sa i vin an pratik. Zisteman, ou dir bon travay, travay lekip. Zisteman, en dimoun ki'n text nou, i dir, "Bonzour Carol, mon hope zot kapab fer en diferans." Son premye. Mwan, mon'n deza vin rod led kot zot, pa'n ganny led, santi zis mon'n fer bann koud telefonn pour nanryen. Wi. Non, i vre posibleman, i depan kwa ki ou pe vin rode. Akoz ozordi, FTC, en keksoz i monte dan laboutik, zot still call FTC pour dir, par egzanp, disik in monte. Ouswa tel keksoz i annan. Napa lafarin. Ou, napa lafarin, en legzanp. Ou bezwen realize pour dir, ozordi, Sesel i en marse ouver. E mon krwar pour dir, pour en kantite letan, FTC in prese lo la, gouvernman osi in prese, ki napa en lenstitisyon dan Sesel ki kontrol pri. OK? So, nou kontinyen fer dimoun konpran sa. So, ler dimoun i anmenn son ka, si son ka i, ler i pe anmenn konplent, lalwa i dir nou 5 an. So, si li pe anmenn en ka ki in ariv 8 an, nou pa kapab pran sa ka. So, nou pa pou kapab ed li. Nou toultan pou ed dimoun within sa paramet lalwa. E sa tou agency around lemonn or around Sesel, i bezwen fer li koumsa. Akoz i annan zis en bout ki nou sipoze fer, en lot bout i bezwen fer. Apre osi, Carol, i enportan ki konsomater osi pran son responsabilite. Ou konpran? Nou donn ledikasyon akoz pour empower dimoun, pour donn dimoun lenformasyon pour fer bon desizyon. Pa ler ou ganny afekte ki ou deside ekoute. Ou konpran? Me selman ler ou ganny afekte, i montre ou pour dir, swa li menm li, i pa'n ganny lenformasyon, swa li, i napa letan pour ganny sa lenformasyon. Alors, mon deside desann par kot FTC pour anmenn mon konplent. E only now ki mon ariv devan ou laport, ki ou pe dir mwan, i annan sa, i annan sa, i annan sa. Wi. Non, me sa pour nou, i en lendikasyon ki nou bezwen kontinyen diversifye nou platform ledikasyon. Ki en keksoz ki nou servi bokou konmela. E ou pou war pour dir FTC ozordi, son Facebook page, i met en kantite keksoz dan website, nou servi televizyon. Pa tou dimoun ki azour ek teknolozi. Pa toulezour ki dimoun i azour ek teknolozi, nou sey met lo TV, nou sey met lo radyo, nou sey met dan papye, nou servi tou mezir posib pour nou kapab tous dimoun dapre resours ki nou annan. Me selman ledikasyon i pa en keksoz ki fini. I en keksoz ki kontinyel. OK? Ozordi, ou annan par egzanp USFTC, ki pe fer, in la pour 100 an, i ankor still pe fer ledikasyon. Akoz ou annan nouvo dimoun ki vini, ou annan nouvo marse ki devlope, e ou bezwen kontinyen edike. Sa i en zouti enportan pour donn dimoun sa pouvwar pour fer en bon desizyon. E se sa, more or less, an 1962 ki'n arive. E enn sa bann drwa, se right to information, right to be informed, pour ou kapab fer en bon desizyon. E nou, nou kontinyen envestir en kantite tou le lannen atraver nou bidze, pour kontinyen met lenformasyon la deor, pour edik dimoun ler i annan en problenm, e fer dimoun konnen ki zot pa ladan apre vin kot FTC, me zot konnen avan. Egzakteman. E zisteman, sa lazournen, li, i pe ganny komemore demen. Konnen pandemik COVID-19, preski 3 an la, depi ler i tir son nennen, i pa pe ale, i annan lager, sa lenvazyon ki pe fer en pti pe dezord dan lekonomi, Sesel pa'n ganny eparnye, li osi. Koz en pti pe demen sa lazournen, ki bann aktivite ki zot pe fer? Wi, well, demen nou annan bann aktivite ki'n fini konmans fer. OK, parey mon'n dir pli boner, parey COMESA ti fer son webinar le 10, nou annan bann lartik ki nou met dan papye, ki'n sorti, nou annan bann games ki nou'n konmans fer, ki nou pou donn pri demen. E pandan sa lannen antye, nou pou tous bann diferan bout ledikasyon lo Fair Digital Finance. Akoz i en tenm pour en an li. OK, apre i annan, byensir, press release Minis Finans osi tou, nou parent ministry, Minis Hassan, ki osi pou outline en pe lo digital finance. E bann kolaborasyon ek bann lezot stakeholders i kontinyen pandan lannen pour nou fer sir ki pour sa lannen, pour sa tenm, dimoun i kontinyen ganny lenformasyon around sa tenm. Nou pa konnen lot lannen ki tenm pou vini, me selman posibleman i pou en pe parey, me selman nou, nou kontinyen fer sa bout pour nou kapab donn dimoun maksimonm lenformasyon posib. Akoz sa, parey mon'n dir, i pa en travay zis FTC. FTC i kapab fer son bout. Me larestan osi nou war pour dir nou pe kolabore pour nou kapab met plis lenformasyon deor. Akoz kekfwa konsomater i ganny touse par nou dan en fason, me selman en lot i kapab tous son konsomater osi dan lot fason. Dan lot fason. OK? E la bann labank osi, mon krwar i enportan pour zot osi pas en pe lenformasyon, akoz zot fer kantite tranzaksyon finansyer, zot met bann prodwi, Labank Santral osi. Mon konnen pour dir i annan en progranm ledikasyon. E la nou kontribye, nou fer sir pour dir problenm konsomater i pa problenm zis agency, i en keksoz ki konsern nou tou, e nou tou nou bezwen travay pour fer sir ki bann konsomater dan Sesel i reste byen enformen. Tou sa la i devret zwenn ansanm. Pa sa enn i dir, mon sa enn mon pa ladan, sa enn i deal avek sa enn, mwan mon sorti ladan. Selman nou, nou napa problenm kolaborasyon, pour dir onetman, nou en lorganizasyon ki travay byen parey ek Labank Santral, ek bann lezot, nou toultan en lorganizasyon ki lead the way pour keksoz ki annan pour fer ek ledikasyon, akoz i pa nou vizyon. So, nou, nou kontinyen travay e nou kontinyen donn maksimonm lenformasyon ki nou, nou kapab lo bann area ki pe afekte konsomater. Tou lannen pase zot ti fer en telecom survey, e zisteman i annan en text ki nou'n met en kestyon pour nou koz lo la. Me i annan en text ki'n vin lo la regarding sa telecom survey, Msye Lebon, ki dir pa zis laboutik Carol, what about sa bann lakonpannyen telekominikasyon, zisteman nou vin lo la. Lakonpannyen telekominikasyon, sa i en gro problenm, lager, parti lager, nanryen. Msye Lebon. Wi. Mersi Carol. Mersi sa konsomater pour raise sa. Lannen pase nou ti finaliz nou telecom survey. E sa ti ganny distribye avek tou bann players e osi regilater ki DICT. OK, nou ti annan set rekomandasyon pour sak sa bann operators, akoz sa survey ki ti pe ganny fer, ti pe anmenn konsern piblik devan lo sa bann servis ki pe ganny ofer. OK? E mon pa krwar i annan okenn survey ki'n deza ganny fer dan lepase ki anmenn sa bann konsern devan lo sa nivo. E ler nou'n ganny sa bann rapor, byensir nou'n met devan DICT, e parey mon'n dir, devan bann players, e nou'n war pour dir konsomater an zeneral i pa satisfe avek sa servis pour sa valer ki pe peye. Egzakt. Dan sa sekter. E mon krwar pour dir bann players osi pe pran li serye, akoz ler nou, nou'n sirkil sa rapor, nou'n ganny feedback ki i annan serten keksoz ki bezwen ganny fer. E nou avek DICT, ki regilater, OK, nou reste angaze pour nou met sa bann rekomandasyon an plas. E bon, sa bann rekomandasyon i sorti kot konsomater, akoz nou bezwen mazinen, Sesel i en pei ki'n ouver, konsomater i get Langleter mannyer i ete, i get Moris, i get partou, i war ki mannyer bann lezot servis i ete. Zot fer konparezon. Konparezon. E enn bann keksoz ki toultan i ganny raise, se ki kominikasyon, lenformasyon pa ganny disclose ase avek konsomater ler bann keksoz i arive. OK? E pour sak sa internet avek cable TV, nou'n ganny more or less menm konsern ki'n ganny raise, ki montre pour dir, look, i annan en keksoz ki bann players i bezwen fer, me i osi annan en keksoz ki regilater i bezwen fer konman gouvernman pour li rektifye sa. E mwan mon kapab dir ou pour dir, sa travay ki nou'n konmanse avek DICT, sa langazman i la. E mon krwar avek nouvo Telecom Act ki vini, avek regilasyon ki pe ganny finalize pour kontrol the quality of service, e bann lanons ki'n ganny fer dernyerman lo submarine cable. Submarine cable. OK, sa tou sa la i bann travay ki nou, nou'n fer osi avek DICT, e mon krwar nou pou war en sanzman dan sa sekter. Me osi kwa ki enportan ki nou rekomande, se ki nou bezwen annan plis konpetisyon dan sa sekter. Se konpetisyon ki drive down pri e improve quality of service. Mon ti pe al dir ou sa, eski ou krwar nou bezwen annan plis konpetisyon? Definitivman. Akoz i napa bokou. Definitivman. Non, definitivman. Akoz konpetisyon i pa toultan ganny determinen par size ou market. I pous ou konsomater ki kree demann ki determin konpetisyon. So, si ou war sa bann defayans la, mwan mon krwar pour dir, e sa i en keksoz ki nou kominik DICT, fodre nou kree sa lanvironnman pour annan sa incentive ki petet en lot konpannyen, li osi i vini. Akoz ki ti annan dan lepase, ou ti annan zis Intelvision. Apre Panama Cable in vini. OK, i annan konpetisyon lo kote channel. E petet i ava enportan ki en lot i vini, menm lo kote mobile. So, tan ki ou napa sa konpetisyon, ou pou napa sa mouvman. Akoz parler ki arive, se ki bann operater i tann pour et konfortab. Ou konpran? Konfortab, nou pou dir konfortab, me kapitaliz lo la. Non, mon krwar pour dir, ler ou konfortab, ou kapitalize. Ou konpran? Me selman mon krwar konmela i annan en drive avek sa bann nouvo fason fer ki nou pe fer, pour kapab increase satisfaksyon konsomater. E sa mon'n war dan bann korespondans ki zot in anvoye from the Telecom Survey, pour zot osi kapab fer keksoz pli byen. Akoz repitasyon i lo zot osi. Ou konpran? Me selman, toultan si i annan the threat of a new entrant, i fer sir ki sa bann operators i toultan bouze pour satisfer konsomater to the maximum. Me selman osi nou bezwen mazinen, Carol, i annan serten limitasyon osi. Sesel i pti li. I pa kapab fer parey petet annan 10 gro konpannyen ouswa 20 gro konpannyen. I pa fezab. Lekonomi pa pou zanmen siporte. OK? Me selman ki nou bezwen fer, se ki nou toultan bezwen annan serten regilasyon an plas ki ankouraz konpetisyon e new entrant. Pa selman proteze ler i annan problenm konpetisyon. Ki sa market i reste dinamik e aktiv. Akoz telekom la, toulezour i annan sanzman dan telekom. Toulezour i annan nouvo prodwi. Me selman fodre sa bann players osi i pre avek zot bann dimoun pour zot kapab meet sa satisfaksyon. Wi, annan balans dan toulede kote. Wi, akoz si nou pa ti fer sa survey pour fer sa bann keksoz come out, OK? E si operater ti pe fer son bout, ti pou napa sa bann konsern. So sa nou bezwen realize. I annan sa bann konsern akoz i annan en gap between sa ki kliyan i anvi, OK, ek sa ki zot pe provide. Prezan nou bezwen close sa gap, e nou ek DICT nou vin dan milye pour vini gete ki mannyer nou kapab fer sa, ki nou ganny en market en pe pli balanse e i ava annan plis valer pour larzan. E zisteman, letan ou dir sa, eski FTC li menm li, i annan, i pe anmenn nouvo linisyativ letan i annan sa gap? Well, wi, akoz de sa survey ki'n ganny fer, i pa'n zis ganny anmenn bann pwen konsomater devan. Sa bann pwen konsomater ki'n ganny fer dan survey, in ganny analize, e rekomandasyon in ganny fer baze lo bann legzanp bann lezot pei ki zot in fer, akoz Sesel li, i pa li tousel li. Sa ki nou pe fer ozordi, fodre nou fer sir nou pa reinvent the wheel, akoz i annan lezot pei ki'n ganny menm problenm dan zot laliny devlopman. OK? Se sa ki nou'n fer ler nou'n build sa rekomandasyon. Nou'n met rekomandasyon devan ki lo en baz, ki mannyer pour rezoud sa, baze lo nou konprenezon lalwa konpetisyon ek lalwa konsomater. E now DICT, the technical side, li nou bezwen asiz ansanm, gete ek bann operater, eski sa i fezab, or ki timeline nou kapab fer sa. E i annan bann keksoz ki senp. Parey donn plis lenformasyon zot bann kliyan. Sa i pa en keksoz ki ou bezwen okenn keksoz an plas. Petet en pti git inovasyon, petet en pe plis training pour bann dimoun ki travay avek zot, pour respond pli byen lo kote after sales service avek bann kliyan. Me selman toultan ou bezwen konsernen ler konsomater i war dan en direksyon. E donn zot en loportinite osi pour improve. Annou reste lo lakonpannyen telekominikasyon, en lot teks ki vini, i dir, eski en lakonpannyen telekominikasyon i kapab dir ou'n servi en amount internet, selman ler ou dir li, montre ou laprev, zot dir ou sa lenformasyon i prive? Well, eski FTC i antre la li? Pa sa ki mon konnen. Mwan mon konnen pour dir tou konplent ki nou'n gannyen. By the way, labaz sa survey se akoz over the years, nou'n resevwar, depi kreasyon FTC, mon pe koz la, apepre 219 konplent. OK, lo kote telecom side. En kantite konplent nou travay ansanm ek DICT pour nou kapab rezoud. E okenn konplent ki vini lo kote internet, ki nou'n deza gannyen, then nou get DICT involved, e nou annan bann usage ki sorti, ki montre from their system, e ki DICT verifye whether sa dimoun in servi sa kantite or not. Si i ou account, i pa kapab prive, ou konpran? So, mwan mon kapab dir ou avek certainty ki okenn konplent ki'n vin kot nou, sa domenn, ki nou'n investigate, nou'n gannyen serten usage ki sa dimoun in sa, akoz sa konpannyen i bezwen prouve pour dir, be, sa dimoun la pa'n exceed, ouswa in exceed. E sa nou travay an kolaborasyon avek DICT pour analiz sa, pour donn nou the technical side, akoz nou, nou pa teknisyen ladan. OK, ou annan en regilater deza. So, sa travay tre pre, i ed nou pour nou ganny en en konprenezon pli bon lo sa sekter. E sa i ganny fer. Me ki mannyer i vini si konsonmater pe ensiste pour dir, mwan, mon pa'n servi sa kantite, parey sa teks i dir, i pa kapab donn laprev, se zot dir zot kapab ganny laprev, akoz konsonmater, son account, parey ou dir, i pa prive. Ki mannyer zot kapab ariv lo en konprenezon, mwan, mon pa'n servi sa kantite, ou dir mwan wi, selman ou pa kapab donn mwan en laprev? Wi. Non, me se nou ki pou ganny sa laprev, se ki ler nou investigate, nou request, e ler i donn nou sa data usage, sa graph, OK, nou ek DICT, nou asize, nou analize, eski vre ki sa dimoun in servi an plis, akoz levidans pou la li. OK? E si i kler pour dir sa dimoun li in servi, kekfwa i pa konnen, i annan lezot keksoz dan background ki pe download, i annan lezot, tousala i pou montre. OK? E si i montre i pa'n servi, i ava ganny en refund dapre refund policy sa landrwa. E sa i en keksoz ki deza arive. Me selman si i montre pour dir in servi, nou pou montre li tre klerman pour dir, but look, la, lo sa kote, nou'n war pour dir, be, ti annan keksoz ki ti pe download deryer, ouswa lot, e nou konn, akoz ou bezwen mazinen pour dir, ou bezwen travay ek levidans. Ou pa kapab akiz en konpannyen si ou osi ou napa levidans. Kot ou pou ale? Ki bor ou pou etabli en case, ou napa levidans? So, ou bezwen sa bann lenformasyon pour ou kapab etabli si wi ou non, sa dimoun la i annan rezon e i meet kriter lalwa. E se sa ki nou fer. That's why ki nou bezwen zis nou osi. En lot ankor teks i dir, Michele, bon, menm DICT, ki konnen ki pa prive, zot ti anvoy nou en bann radio signal, DICT pa ti kapab fer nanryen. Well, mon pa tro okouran lo kote bann keksoz radio signal, akoz si DICT in kominik keksoz direkteman, ki pa part of a case ki nou investigate, mon pa pou privy of sa lenformasyon. Selman mwan, sa ki mon kapab dir, laplipar case ki nou, nou'n travay ansanm ek DICT, DICT in donn nou bann larepons, e nou, nou'n kapab either ed sa dimoun, ouswa nou'n dir li pour dir, be, dan sa ka la, i pa koumsa. OK? Selman mon pa okouran bann kominikasyon direk petet ki DICT in fer avek bann dimoun, petet ki'n vin direk kot li. Sa mon pa okouran. E sa dimoun li, ki pe dir sa, i ensiste, i dir, i ti a kontan vin devan, akoz sa i en fe, eski i kapab vin kot FTC, savedir? Non, mon krwar si en dimoun i annan en konplent ki i santi pour dir son drwa konman konsonmater, i definitivman i kapab vin devan pour fer son konplent. Laport toultan i ouver pour konsonmater. E la, nou, parey mon pe dir, nou pou analiz sa konplent. Si i annan keksoz pour fer ek the technical regulator ki DICT, nou annan bon rapor avek DICT, nou pou sirkil kot li, e larepons ki gannyen, i ganny sirkile avek tou parties. Nou travay osi dan en fason ki transparan, ki nou pa kasyet okenn lenformasyon, akoz nou pe travay ek levidans pour montre sa dimoun. E sa dimoun, si i pa satisfe, toultan i annan sans pour li appeal. Ou konpran? Ala ou la, ou ki'n text, desann, vin tap laport FTC, e zot a vwar lo zot kote ki mannyer zot kapab ed ou, e sinon zot ava diriz ou kote ou sipoze ale, parey ou'n dir, sa i en fe, e DICT ti vwar sa drol, alor sa zis desann, e regarde ki mannyer zot kapab ed ou lo la. Msye Lebon, avan nou terminen, lannen 2021 pour FTC, ki mannyer ou kapab dekrir li? Well, lannen 2021 in enteresan. Sa de trwa lannen ki'n pase avek COVID, depi apre 2019, sirtou 2020, in en challenge. Kot nou'n bezwen reget bokou keksoz internally. Selman nou travay in kontinyen. Mon krwar COVID in met en retar dan lavi tou dimoun, retar tou lenstitisyon. Pa zis retar, poz tou. Wi, nou pa'n al osi vit ki nou'n kapab. Nou'n bezwen respekte sa bann public health guidelines. Me selman toultan nou'n annan sa lespri ki nou bezwen delivre pour konsonmater e nou manda. E mon krwar pour dir COVID i pe dir bye bye soon. E nou, ou krwar i pe ale? Mon krwar definitivman nou bezwen viv avek, ale pa ale, nou bezwen al devan. Nou'n fini konmans abitye, non? Wi. E kekfwa next time ou envit mwan, nou pou napa mask lo la, ki ava en pli bon enteraksyon ler nou pe get kanmarad. Egzakteman. Ou konpran? So, wi, 2021 enteresan, nou'n anrezistre, parey mon pe dir, 189 konplent. Nou'n kontinyen war nou bann key indicators in reste parey, e mon krwar sa nou ti koz lo la dan Lasanble, e nou kontinyen fer nou maksimonm posib avek sa tim ki nou annan, e nou annan en group manrmay ki zenn, ki dedicated, e zot kontinyen met sa travay dir. E sa i en loportinite pour mwan dir zot osi mersi. E nou value sa kantite zefor ki zot mete. Travay ek konsonmater, Carol, i pa zanmen fasil. Me napa nanryen ki enposib. Wi, napa nanryen. Ler ou pe ganny 189 konplent dan en lannen, ou pe esey fer sir ki ou attend to tou dimoun dan maksimonm fason ki ou kapab avek resours ki ou annan, ok, i pa zanmen, i toultan pou reste en challenge. Sa i pa zis Sesel, i partou dan lemonn. Avek resours ki ou annan, pa ganny ase finansman. Well, mon krwar lo kote bidzeter, improvement lo kote bidze ti ava go a long way pou ed nou. Me zot parent ministry, Minister Finans zot. Wi, nou kapab annan parent ministry, Minister Finans, selman nou tou nou anba en sel kad bidzeter. E larzan i vin dan en sel lanvlop e i ganny distribye dapre polisi ouswa priyorite gouvernman. Selman, mon krwar i enportan ki, ek sa travay ki nou pe fer, nou pe tous dimoun direkteman nou. Carol. Par egzanp, mon pe dir ozordi, en dimoun son fridge i defective, i tap laport kot FTC, i annan en case, i konnen pour dir i pa pe al remet lanmen dan son pos. I pou ganny en lot fridge, refund. Ou konpran? Nou pa pe, dimoun pe ganny en rekour. Parey mon'n dir, 239 000 ki'n sanz lanmen dan en an, apre 17 000 tou le mwan. I en rekour pour sa bann dimoun. Ok? E i annan ki case i al pli lwen, i al devan board, e sa bann lezot dimoun i ganny fine, i annan ki ganny retir license. So nou pe ede fer nou bout pour koriz sa sitiasyon, both in the short term, medium term ek long term. Ok? E be sa travay i pa pou zanmen fini li. Mwan, ler mon ti zwenn FTC, mon ti krwar pour dir, a, napa, dan 10 an, 15 an, nou pou napa ankor problenm konsonmater. Sa, en zenn boug ek seve nwanr ki ti la, ti zwenn FTC 12 an pase. La ou seve blan. La tou seve blan. Ou konpran? Be selman mon realize, ler ou koz ek bann lezot koleg dan lezot ziridiksyon, mon donn ou, an Lanmerik, ki'n egziste pour 100 an, i ankor pe fer menm keksoz ki ti fer 100 an pase. Menm si dan diferan laform. So, i never ending sa. Pa pou zanmen fini. Wi, me selman nou pa bezwen perdi sa focus, nou bezwen reste determinen, e nou bezwen toultan rod fason pour nou improve, pour nou avans pli devan. Msye Lebon, demen i lazournen drwa konsonmater, e nou swet tou konsonmater bon lazournen demen, si byen ki Fair Trading Commission, mon konnen zot travay la, parey ou dir, pa pou zanmen fini, en ta ale pou ale, e konsonmater pou toultan vin tap zot laport, ositan ki annan bokou problenm la deor, zot konplent, mon swete ki zot konplent i ganny valorize, i ganny etidye, e si i annan ka, oubyen bann case pou fer avek zot ava anmenn devan. Wi. Mersi bokou. Mersi, bonn fet konsonmater tou dimoun, espesyalman bann staff Fair Trading Commission. Mersi bokou e pas en bonn zournen ozordi. Mersi. Se sa ti nou topik konversasyon.